Kigin ni, October 25. Tuni sim ding, Paikhiatna a lian 34, a neu 4 pan 10. Topa Moses mai-ah pai-in, Topa, Topa, hehpihna nei-in a dik Pasian, ci-in pulak hi. Paikhiatna a lian 34, a neu 6. Pasian in mawhna hong maisak ciang, kum 4 gual pasalno khat in Israel gama tangvan lahna innpi a khan kum 3500 sawt khin tanglai sumngo hun lai peka beel khat kiatsuahin kitamsak kha hi. A kitapsak khit ciangin thunem tak le lamdang sakhuai khatin dawntuahna ngah hi. Tua taka nasempa in naupang khelhna maisak bek tham loin a hawhkik dingin sam hi. Tangvan lahna inn pan Roy Snefield in tua beel kitam puah hoih kik ding vai a gen ciangin leitung bup lunglutna a khansak banah pasalnopa tangthu le tangvan kanna ah lunglutsak ahih manin a cidamhuai a hoih lam vive in piangsak ci hi. Hih thupiang tungtawnin Israel mite in Pasian a lehpan khit nungah Pasian maisak vevena thu hong phawksak hi. Amaute in Pasian lehpan cih ciangin Aaron kiangah a biak ding uh khambawngno milim khat bawlsak uh hi. Tua ciangin giahphual mai-ah amah tungin bawngno le lamna a muh phetin Moses heh mahmah a, amah in ama khut sung panin suangpekte lawn a, mual bulah tuate a sukham hi. Pasian thupiakna tawh Moses in a masa bangin suangpek nih a sui hi. Zingsang ciangin Sinai mual tungah paito hi. Pasian hong kumsuk ciangin Moses mai-ah Topa pai-in, Topa, Topa, hehpihna nei-in a dik Pasian, mi tul tampite adingin itna kip a nei, mawhna, thupalsatna le khelhna a maisak, ci-in pulak hi. Hih pen phawnna hoih mahmah khat hi. A sia penpen i mawhnate kawmkal mahah Pasian in hong maisak lailai hi. Aman eite hong bawlhoih kik nuam hi. Na mawhna a bang pen Pasian in hong maisak hiam? Bangcia mawh maisakna pen a lamdang hehpihna thupha hi thei hiam? Ka mawhnate in nang hong hehsakin hong lunghamsak ciang, kong it Pasian aw, nong itna le nong hehpihna maisakna tawh hong samkik ta in. Amen.